Azul, azul, attan Tizibert. D amkan-nni mi qqaren Tizibert, i d-izgan sennig n At Ziki. Lɛerc At Ziki, tettwalim akka ar dakini. Acḥal n iseggasen ayakini nerza-d ar dihin d kra n leḥbab, gar-asen Si Bujemɛa Ɛelyan, i ufin ttsellim, nerza-d ar dihina. Voilà, ass-agi nuɣal-d, ass-agi n 10 Tubeṛ 2025, cfiɣ nruḥ-d ar dihina, nḥewwes-as-id, aṭas n yimdukal i d-yeddan yid-neɣ. Neqqim-d yid-sen dakini. Ad smektiɣ xas ulamma weḥd-i. Ad smektiɣ xas ulamma weḥd-i. Azul a Si Bujemɛa, atan i Lezzayer. Nettmenni-ak teɣzi n leɛmer, yesmekta-d amkan-inna n umezruy. Voilà. Ma daki d tudrin n At Ziki i d-yezgan i ukessar akini, akka tettwalim dakini. Voilà. Tanemmirt, ar tufat.